ibungo ai sibu imit pandrabo ina tadrabo chatpiyo ai kesu haizaroye adubu Delhi chatpado ai su yaudaba yaroi dauriye Michael taning de he nupi angang puba yaba thabak nate angang gi thoram nate aruba thabak ne khangidana chataurise Kelin saugalaktuna kariya aruba thabak haha ibungo nangna tawba thabak loina aisu khangjani khangaba aisu khangjanadaba usenadaba sabagi wane Michael yam khangbireda ibema hey nang aina tawba thabakta yam yengsalakanu ko Kelin ahayo noksaningra masaksiga aina mase yam tanaraga yam nungshiraga lerakhiba mali aina ga yam nonjabai mongda tawgadaba nupidi natte aisu isagi guts laina ijat laina tawningbada tawba ngambi nabe manine aise nangna tawri makai aina sum harau nokfe tawraga yeng lei tabani ne dudia Michael ho aisune nangse lawge na lawba nataba nangna ai pamjaman khiba nuksi jabaduda aisu nungai tadana lawbiba khangidana aigisu aigi hanagi nuksinarambiga loina kainarine mau nang lawbada Kelen ngaikho kari haiba nangna hoji haibado aina nangse yam nuksira eba Michael oh nangna aibu yam pamjakhiba mongduda aisu sum nungai tadana lawbikibane nangna nangi namanabi daga hayalaktanaga yam tawrakhibado aisu loina ningsinge Kelen kana gi imanabi no haise nang natro aingonda itaima na tawsanaramaga vote haidokpa numituda party da aibu yu tap tai pitha aga ngauhalaga aibu gyan manghan khibado aina nangbu yam pamjakhibai mongda Michael yare bema nangna nangi namanabi silaima tawraga aingonda hayalakpado aisu ningsinge adudai aisu nungaitadana sum lawbi bowane aina nangse lawge khana lawbuga man male mo oiraga aduk yamna khatpa Kelen ngaikho ngasidi ibani asing mangangasi kanano silaima dia Michael nangi namanabi silaima mana ne nangna aise yam pamjabane hairakpagi nangbu lawbikibane nangbu yam nungsina lawkiba nate khangaba aigisu aigi nungsinaramba nupi kainari ni ne nangi haktakta nangna natro ibani gi video do viral chalakpaduda nangi nupana yumda phubana sire yumga handoi talle kaina hairambado ai wa makha taningre aina hairi makai aina tawri makai nangsu dom yara ido kaigino aingonda Kelin saubana masadu wangang bangamlamde Michael da khana yenglami haujik nangna aingonda pamise kaino Michael ai kaisum pamde nangonda adubu aina pamba amtangdi aigi aningba apambadadi nangna thingnaba hotnarakano aigisu isagi aningba apamba tawjani nupigi makhada leigadaba nupadudi aidinate he Tanzaduda Michael gi phone ama laklami Michael hello how ayumda leye wari sanaraga thokhirami Kelin masadu saubana thak niklami kanano aigi imanabi silaima hairisina nangna ingonda kayam kuina oidaba ngangba ngamdoino nangna ingonda namthak toba yabro ai kanano haiba khanghan khini Kelin Michael na hairamba wa singdu manakongda ninduna hanjin taduna leirami Matamsu nongmagi haujin khiduna hayeng Delhi chattoini haibagi numidangduda Sally ga Romeo ga firol packing tawduna leirami Sally ima ga bechaga mathandale haudoise aidi nuaiteda doctor do yengaga tanaga daba tawgadaba singdo tawraga adumhala siko kuithana leibdu talleba Romeo adu hekta haiba ngamdrida numit kayani leithani khangdradi yaroi ibani su atopalam su koyusi kaino Shimla Manali ga do chatningro nangbo koiringai sida chatpa yabagai chathordoini kaino Sally as kona koisi talle imaga bechaga dang kamain thamamdoino Romeo nokfet tawduna manem ningbi mamau nangbu honeymoon ga do chatningro ha imagi di idom sa memcha hoisu mayam leirisidi Sally yam khatra haujikpu honeymoon chatpa matamla adudi lohongba nauringai da chatkadaba lohongba nauringaiduna mana ngauraga leizaraga Romeo ibani kanana lohongba naude hairino ha nang yam aribi oiningiraba angang bu yaudradi inauta nauri haujikti ibani su icha yaudribanina lohongba nauri nangsu mo anobi oiriye Sally yam khachadra hoine ado kaida chatludoiba
Romeo Delhi da chatlani doctor da yengthoani adudai confirm tarani aduga Shimla Manali loina yauthorase nangase koi bayam pubining bado aina Seli pubiyo ba ado priority di doctor hana piyo ba Sakhi tanjadu da changlaktuna Sakhi nakhoi ani bu phirol ga hapsan ba loirabo che chang chi thana thaba yawhoni munna yengo ko Seli yawra roi da ima Sakhi ima su hayeng di ayuk anta lai khurum ba chatke nakhoi ani na chatpa nangnaba Romeo idom jamim cha su hangsi taisi da lakni haidai ne Sakhi aina Ningthouja badagi la o haikrabane hangsi ti numit phatte phare nakhoi ani su phirol singdo hapa loiradi tumna ba tawro yam kuina leiranu Sakhi su nga ga chatkhirami Seli ngasidi Tracy su ningshinge ma bu hausi kadai da leiribano paus amta phangba ngamde Romeo ma soidana mafam chana leiramgani yam khalanu se adui saruk tumna ba tawrase thenge hayeng dinga nago toinina nangi ahing thengna makeup thoaga ungaga hekta leirambido tawnu ko ngasidia nangna wakhal pangkhanta khanjale Tracy do soidana mafam chana leiramni Seli mana nungaina leijabado pame adubu phattaba singdugi makhuta amuk taramadi kamain tawne Romeo as Celia Tracy kaisu tawroi me haujiki matamdabu problem ama thokadi social media da loina flash tawra ani Seli tamo se Tracy gi wa hudokpa se yam laithoe Kelin gi wa oiradi mami chongthokai tani Romeo nachin ken ga da wa ngang kanu hena Tracy laithokpa natie ma yam singba nupine aduna ma kaisu tawromoi tekta kaidana leiramni thajai haibane Seli mana yumse thadoktu na chatkiba numitudagi aikhoina magi mari makhongsu amta thigat pide Romeo as Celia nang aduda hena sum kok thada leise kayino aisu thika gi thabak mayam siga aisu chenbadi na tedana nang ne yam thajadraga ne ibani na halakpaga ne makhoi gi khungang du da chatlurase aduga magi mari makhongdo phasana hangurase yare ko dudia Seli mangak nomzarami Asumna numidang du haukre mathangi numita Romeo ga Seli ga chatnaba lai khoiramduna lerami Sakhi ngai khose lai gi prasadi se chasalu se Seli ga Romeo ga prasadi amamam lauduna charami Romeo ima aikhoi amu chalukhige Seli ima aikhoi chalukhige haiduna makhoi animak Sakhi gi makhong soktuna khurumami Sakhi mai pakpa oisanu asoi angam yaudana tekta kaidana muhala uko nakok phawba chikkanu haiduna Sakhina machaga mamoga gi makokta nanthabirami nupa amana tamo loibirabo gari ngaiduna leire Romeo loire nupa duna Romeo gi luggage tu ama paibiraga Romeo ga thokirami Seli ibecha imaga phajana leminaramuko ibecha hoinama Seli su thoklaklami Sakhi machaga mamoga chatkiba maikai duda yengduna lehawi mapi su simtharakpadu illiba fi machi duna haifet taithokcherami Somnana Tracy ungduna leirami aina tawribasi chumibra migi mayumasida aina sumlai sanduna leiribasi chumibra makhoina kari khalamgania luna tinarakpa imanabi mak oirabasu yumsida aina karisu pusalaktana somlai sanba haibasi makhoina karisu nungairamoi kayam koina aina imunga sida tangduna leini Sanathoi su tanja adu da changraklami Sanathoi kaino nangna amu mangaga leirami duna Tracy mangdehe Sanathoi aisu khangi bema ado horendi awangi pukri achobagi manaki lampakta lila laingo heramoti hogi party ne yengsiko Tracy as talida noi dom yengoro ai ti chatlaroi Sanathoi kaigia yam paktina nang dia Tracy ai mut ama leite da Sanathoi adu kaidorage haiba idea ro haisini ko nung yaudaba Tracy Sanathoi ai se impal da mu chatlasira khala ine Sanathoi kaigia nangbu impal da sung chatlaroi hairam daine adu ga haujingna kaigia Tracy aina sida leisan base ai su nungaite impal da barada ra kainom leiraga kaino tawba yaba thaba khara sum yengninge
Sanathoi, hoine hoine, nang na mantri yum da lerak panina, aikoi gi punsi mahing sidi kamai na haina doino. Ai di aikoi yum da nang na laibadi kay sukhande. Nang se, yam ola me naubi. Nang hanagi naubi do oiramdre. Nunga yai phaba imung da leirubagi, wakal su yam na hong bagum taurame. Tracy, atumay haino. Ai wakal di hong driye. Ai na sum nungai zadabagi wakaktane. Pare, ay amuhan na hairaroi. Sanathoi, se, aikoi tamo na pirakpane. Yadaba yaroi. Hairaga, Sanathoi Tracy da chithi ama piramaga thokirami. Tracy ingak ngakna chamam na duna leirami. Chithi du hang duna parami. Naubi, nang sibu kari laina sarakpa nupino khangde. Aina asuk yam nungsirurise. Midugi maramda phajana khangaga nungsibase. Aseng nungsibane hainai. Aisu nangi wari khangaga nangbu thamoi sengna nungsirure. Aishu khange. Ai nungsibasisu aseng nungsibane. Aidi wa ngangbada dong hekta ngangbane. Aduna saungnuko. Chithi da thauna phabane. Adubu nang uredi aise hui atebaga chap manai. Wa amta haiba ngamde. Masina nangi kari power no khangde. Horendi aikoi Sanathoiga nanga lilayingba tholauko. Aisu lampakta ngairamdoine. Nangi wakhalda ngaujariba paikhomba. Nakna yum amta da laiminaribani. Asumna yamna lapna leinabagum ikoi koina chithiga pisalakpaduda Tracy nokningbasu phawrami. Wakhalda wabasu phawjarami. Cinema drama da toina thengnariba sin wari plot ni masu khangjarini. Wakhal fumbangnarami. Chithi du pairaga Sanathoi haiduna kauraduna tholakpada paikhombaga thengainarami. Makhutana chithi du pairibani. Tracy khangpre khanglami paikhombaga michanarami. Makhuta chithi pai haibadu paikhomba na urami. Paikhomba na yengkhalakpaduda masu wakhal haife taraktuna matungda chithi du lotlami. Wa amta hairamde makhoi ani munna yengnarami. Aduga Tracy chenthokirami. Magi matauduna paikhomba dadi mahabu nungsiba hengathalami. Numidangi matamda Sanathoiga Tracyga lila yengba laami. Paikhomba Tracyga opposite ta famlami. Paikhomba na Tracy da yengnaba hotnazarami. Adubu Tracy di michanaba ngamjaramde. Paikhombaga faminaba nupaduna Paikhomba da asumna hairami. Vai, nui nachanupigi manakta famise nachanupigi mamanabiro. Yaine, Sanathoida tauraga aigi amta sembiyo haibiyo vai. Atopa mamanabana asidi naubini kaino. Nang khangdro khura ke sohoi da leirambado asingbe asibu nawbiro madi nahan makai kaida mangoiba yam thine phaja leirame nawbi se khoi da yaroi dore vai imphal da leiru daine emile magi yum da leiru haibane aisu chapchabadi khangde nahan khura tomal na thingna yene tamakpane vai ai tasengna ngawre bo sidi ai khoi da yararoi hauji makadai da lei jano khura ki sogi yumsu atopana lokre Ngangnariba mayamduda paikhomba di saubagi ngamkhai leiramde. Paikhomba fuk haugatuna thokirami. Mamanaba anidu ngaktuna. Kainu mana mucha Krisina. Paikhomba khara lapna tholaklami. Aduga Sanathoida call taurami. Sanathoi paikhomba na call tausalakpaduda ingak ngaklami. Lilagi makhonduda karimta sutaramde. Yengubada paikhomba su famlamdre. Tracy ga Sanathoiga su haugalaklami. Paikhomba gi mamanaba singdusu Tracy da yengduna leirami. Makoyani su khara lapna tholakpada paikhombaga thengnarami. Sanathoi kaidoragi tamo mina lila nungai khala akanda. Paikhomba yare kona kese thola akanda yengo halasi lao natradi mi sibra lila thugai ba mataunarani. Sanathoi kaidoragi haise makoi ahum hanminaraklami lambida chatna paikhomba angang na khangpote Laikai se wathi warem yamna ngangnei mi phuning bayam leire. Sanathoi adu kaidorage haiba haidi su ai haidi. Paikhomba ho ipota misok changa iba. Paikhomba kaisu khantharudana sat haidoklure. Tracy ga Sanathoiga ingak ngaktuna yengnaduna leirami. Paikhomba sakta thi nupi phangdaba mayam se leibadagine. Aina noi singse mapandaga amta thokaningdrise. Nupi uba yadaba oina tawradana amombu oiradi kang amom phawba nusiye duni moin tawrise. Sanathoi nokthoraktuna
Oh, ai ba tare. Hauzik thagi khamban baga hauradi hayeng waidi kamai tawne. Tracy Sanathoina adumna hairakpaduda ikai ba hen mankiduna yare taningdre haibagi matagum khuningna haifet thilami. Somdana Kelin Michael halakpa ngairami. Kelin hauzik phawa halakteba yenguni masigi nupase asina tai thakchalaga laani haibaga tawbaga Michael su fulda ngauraduna hairum ka da changlaklami. Michael shakti bije amuk leiramene. Kelin haibaga tawbaga yu se fulda amuk ngauraga laeba yengo masi nupase. Michael yu ngauraga shakti bi aigidi Delhi gi ticket ka nangju kakni hai kidai ne aigi je last seat ni he aina chatoi flight matam sigidi full oirabani he atopa flight te tonga tanara o aidi haye bye bye tawrani. Kelin Michael gi wahai du da sauning bana wa ngang baga thokamde. Kelin ngai kho ngasi di asengba amadi ngangna se. Michael kay asengma no ngangna duise hayo I am ready. Aidi aseng ngakta ni hai duise. Kelin kanano aina nang yam pami hairi ba silai ma hairi do. Michael your friend nangi na manabi ne hairi dana. Kelin aigi silai ma kaubi imanabi laite. Michael aduna nangna leijadabani dana mana di nangse nanga yam luna tinai hai loirewa ado aishu ngasidi ai wa amta di hairamge dana my darling. Kelin hayo. Michael ai hayeng dai Delhi chatlani ado aina Delhi da yi tholakpada nang sida leiramgano bako nungsibani da Kelin di aina leiramgano haibase madi suk ai leiramoyeba. Kelin yam guts leibu nupine madi yamna phabaneba. Kelin masadu thak nikpa makhai saurami mamitei mapisu tap tarami. Kelin leiramoy ai suklai leiramoy ai nanga divorce tawba pame. Michael good aina haidra Kelin yam guts leibanena hauzik aina haining leibawa mana hairaise udra. Kelin you are so good. I love nate I like you Kelin. I like your guts. Kelin wa makhataramde Michael da khana yenglamlaga magi ka da changkiduna phirol sing yomlammi. Kelin nangbudi aina lemna khak tharoi nangguba nupada tangduna legadaba Kelin de natte. Michael da yamna sauna wahai singa si hairamaga Kelin yumdudagi thoklaklami. Michael yam nungaijara ibema. Kelin hek thokibaga Michael thongdu gham launa lonsilami. Thong lonkibagi makholduna Kelin dadi achakpa mairida ghi haibagum thoklami. Kelin magi phone du otuna hello ima ai bu lawba gari ma tharo ai hauji ma yumda laani. Mama duna ngai khone kaidorage nangbo ahing thenga kansida kaino nangna hairi dubo amu kaidonarage. Kelin as ai khangde amta nacha nupi se nuksidrabo amta noe ai yam kai prap tharo gari. Mama as kanino ni ibema nina ta na wari sanaba yadrisibo pharese ima nangi ta saubra kaino thara age se. Nongma ibecha du harau kadagi mangolom da chenthoraklami. Ibecha imaki sakhi kaidorage ne. Ibecha haujikta inamana phone tawrambane ba inamado sakhi hoine tamune nanamana kai haire inodo. Ibecha as imaki su khangmande ho inama hoina doctor jakibado mai pa ege inamado mama oidore ye. Sakhi aseng bairone nangna hairi sibo ibecha. Sakhi harau bagi ngamkhai leiramde. Ibecha haujikta inamana phone tawra ambane. Sakhi karino ne aibu ngasigi numit sibo isasi harau bana loire
nanamada phone amukta taw aseng bagira amta hangomi nangbo ibecha aseng baine mia hojikti hospital da lei haye horen halaaga phone tawrake haire saki ibecha kanade ngasidi imai cha nga cha si imane nga leiruge asok nungai ba paw taraga bo hai ibecha nangi kai leibira uge kaithel dage ai phi honga hojik kaithel chala doini